Бірінші тапсырма read the text, choose the correct answer. Мәтінді оқыңыз және дұрыс жауабын табыңыз. Freddie is at a climbing school, a drama center, an activity center. Осы сұраққа жауап беру үшін бірінші мәтінді оқып алайық. Hi Ben, how are you? I'm at a big activity center in Scotland this week. It's fantastic. There are 10 different activities for young people. I'm here for 6 days from Monday to Saturday. It's Wednesday today. For the activities, we are in classes of 7 students. There are 4 girls in my class and 3 boys, Harry, Alex, and me. Harry is my friend from school. He is fun and he is very popular. The activities in the morning, today it's climbing with my favorite activity teachers Sam and Rebecca. They are from Colorado in the USA and they are very good at climbing. I think climbing is exciting but dangerous. See you on Monday at 5 at Drama Club. Bye, Freddie. Freddie is at an activity center. Cevabımız C ekan. Екінші тапсырма read the text again, complete the sentences with the words in the box. Мәтінді қайтадан оқыңыз және төменде берілген сөйлемдерді сөздермен толтырыңыз. Біріншісі, Freddie is at the center for 6 days. Екінші, in Freddie's class there are 7 students. Үшінші, climbing is with 2 teachers from Colorado. Төртінші, the drama club is at 5 o'clock on Monday. Үшінші тапсырма, read the text again. Are the sentences true or false? Мәтінді қайтадан оқыңыз және төменде берілген сөйлемдер бұрыс немесе дұрыс екенін айтыңыз. The activity center is big. True. Бірінші сөйлем. Freddie is at the center from Tuesday to Saturday. False. Because Freddie is at the center from Monday to Saturday. Екінші. There are 3 boys in the class. True. Үшінші. Harry is popular. True. Төртінші. The activities are in the afternoon. False. Because the activities are in the morning. Бесінші. Sam and Rebecca are students. False. Because Sam and Rebecca are teachers. Алтыншысы. Sam and Rebecca are good at climbing. True. Төртінші тапсырма. Answer the questions. Сұрақтарға жауап беріңіз. Біріншісі. What day is it? Бүгін қай күн? It's Wednesday. Екінші. Who is Freddie's friend? Фреддидің досы кім? Freddie's friend is Harry. Үшінші. Who are Freddie's favorite teachers? Фреддидің сүйікті мұғалімдері кім? Freddie's favorite teachers are Sam and Rebecca. Төртінші. Where are the teachers from? Мұғалімдері қай жақтан? Teachers are from Colorado in the United States of America. Бесінші тапсырма. Complete the sentences with the days of the week. Төменде берілген сөйлемдерді апта күндерімен толтырыңыз. Friday is a good day at the activity center. Біріншісі. My favorite activity is on Wednesday. Екінші. The photography class is on Monday. There is a taekwondo lesson on Thursday. Төртінші. The dance class is on Saturday at 9 o'clock.
Бесінші, Tuesday is a boring day. Алтыншы, There are no classes on Sunday.